Rohelised tahavad seda, et inimesed heas mõttes maale ära mahuksid. Sellele planeedile maa, mis on meie ainuke koht, kus me täna elada oskame. Jah, me oleme mõelnud selle peale, et me võiks kunagi elada Kuul või Marsil või kusagil mujal. Aga kui see juhtub, siis väga kauges tulevikus ja tõenäoliselt väga väheste inimeste jaoks. Maa on see meie kodu. Selleks, et siia kodusse ära mahtuda, peame me toimima arukalt. Me ei tohi raisata seda looduse võimalust, mis meil antud on. Me ei tohi seda raisata kas või selle tõttu, et kui me seda raiskame, jääb seda teiste jaoks ju vähemaks. Ja roheline olla tähendabki mõista seda sama looduse piiride olemasolu. Et rohkemat kui loodus meil elukeskkonda ei ole. Me võime ehitada looduse keskele linna, aga see linn elab tänu sellele, et sellel linna ümber on olemas loodus. Ja seda mõista on ühtepidi väga lihtne, aga teistpidi vaadates inimesi, kes ei ole seda mõistnud, nende jaoks on see päris raske ülesanne. Ja neid tuleb aidata. Seda rohelised üritavadki teha.